Қазақстандық даму үлгісінің эволюциясы. Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің профессоры Сатай Сыздықов елбасының тәуелсіздік дәуірі атты кітабына қатысты осында пікір білдірді. Оның айтуынша, елімізді жаңғыртудың үш толқыны жазылған дәуірнамалы кітап әсіресе жастар үшін маңызды болмақ. Тәуелсіздігіміздің энциклопедиясы. Сондықтан да біздің жастарымыз, оның ішінде студенттер қауымы бұл кітапты күнделікті өзінің қолтығына ұстап жүретін кітап сияқты болу керек, өйткені бұл біздің тәуелсіздігіміздің тарихы, бұл келешегіміздің және болашағымыздың үміт күтетін мақсаттарымызды белгілеп берген кітап болып есептеледі.